Adlis n Lemtul yeqqar-d: "Wekkel lecɣal-ik i Umeɣlal, leɛzayem-ik ad rebḥen." D acu meḥsub ad twekkleḍ lecɣal-ik i Umeɣlal? Mi ara teqqimeḍ ɣef ukersi, ad tettekleḍ belli ur teɣliḍ ara. Mi ara tɛeddiḍ ɣef tqenṭert, neɣ mi ara tjemɛeḍ iṣurdiyen-ik di lbanka, neɣ mi ara trekbeḍ di tmesrifegt, ḥṣu belli tettekleḍ ɣef walbeɛḍ neɣ ɣef lḥaǧa. Simmal ad tettkalayeḍ, simmal ad tettsellimeḍ tudert-ik kter. Iwakken ad tkecmeḍ ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi, ilaq ad tuɣaleḍ am uqcic amecṭuḥ. Arrac imecṭaḥ ttkalayen mliḥ ɣef imawlan-nsen. Nekni nesɛa win i yuklalen lettkal kter n imawlan, i yesɛan ṭṭmana kter n lbanka, i iṣeḥḥan kter n ukersi. Nesɛa Illu i ɣ-iweɛden d akken werǧin ad ɣ-yettu, werǧin ad yefk afus fell-aɣ.